Bangladesh o taisa gotona chole tongkha Chini Tiprasa Rok tabok taisa Thungjakgui Tongkha naidi nok rok joto khamui paikha nok rok 17 ta nok sokchai rijakha naidi bok tabok borok thangnai borok tongnai bok tabok kwrui borok no sabo help khainai tabok sabo chubanai borok no naidi aswkhe kha khamo omo hai khe Chini Tiprasa Rok Bangladesh ni sarkar naikol ni bagui no omo hai khe ongoi tongo Chini Tiprasa Rok borok thangbai se basi sinai hino tabok bok tabok tongnani jaga kwrui ongoi tongo o sarkar naikol ni bagui no omo hai khe gotana ongoi tongo musulman rok bai deli deli ro khalai jak tongo tabok ani video katolo joton lam sukko joton phungka hama ma hakene soya sanai tungdi skip khayo skip khai kan noro anu kok buji mangalak onek kha khamjane kok Chini Tiprasa Rok tabuk Bangladesh dio Thungjakgui tongo hingkhe Chini Tiprasa Rok je Christmas pugo je girja o thanglai mani nok hor rijakha hingkhe odini musulman rok bai nok hor rijakha nok 17 ta khamai thangka hingkhe bok tabok onek jungjal kulaijak bok tabok hingkhe 17 ta nok khamjak ebong to kunu phano se rikha tabok boro chanai boro tongnai ongkha hingkhe borok no sabo help khainai omo hai khe gotana oi tongkha Bangladesh o tabok bok tabok boro thangnai boro tongnai nok hukse joto horoi ri parajakha musulman rok bai bok afro thangka hingkhe borok phano thi paikhamung buthajak paikhamung hingkhe Chini Tiprasa Rok chung hingkhe borok thangui se basi sinai hino chung bo jaga thangnai chung sabun boro omo hai khe musulman rok bai omo hai khe Bangladesh o omo hai khe Chini Tiprasa Rok satokjagoi pitokjagoi tongo nok hor rijagoi tongo borok thangnai saburum no omo hai khe musulman rok bai thungjai tongo Chini Tiprasa Rok hingkhe je jaga phano thangni Chini Tiprasa Rok thungjago borok thangui se basi sinai hino bok tabok bomo hai khe se basi sinai bok tabok kunu phano se rikha o Bangladesh ni sarkar kaham khe naikol ni bagui no omo hai khe gotana oi tongo Bangladesh ni sarkar kaham khe naikol kaham khe ongoi khaiyani bagui omo hai khe ongoi tongo onek wana ma sincha tabok Chini Tiprasa Rok borok se thangui basi sinai no tabok musulman rok bai se omo hai khe khalajak tongo kha khamjane kok omo hai khe nungkha hingkhe kha khamo omo hai khe saburum boro omo hai khe nungui tongkha hingkhe borok thangui se basi sinai tabok sabo chubanai borok no tabok sabo chubanai